Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga Tairánsa Mojlisur Cúrar báiyain, bicí bicí cúkuriya. Koumor hók mazé abas dódde báiyain, Allah tabaraka wa taala onoráre ze siddin foijjonto rait no fai, siddin foijjonto hók no fai, e siddin foijjonto mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Tóile báiyain, sobse foila añára zedún Ruáingga báiyain ókkol asó, sobse foila yián kéyal goríba de, mamalat, macarat, iín Islami torikale zodi ódde óile, hín ebadot bone. Gúnzor, hóor, loor, fidor, duan gorór, gari salor, ze honó ham goríba, iín beggún ebadot bonibó, zodi Allar hókum nobir torikale goródde óile. Híyar baáre goródde óile, hín jahannamor tiket kinni faribó. Te hétolla sobse foila kasbul halal, tuáñr hoódde cisín halal ówa foribó. Háram adde hálal, yiánore forók gorón, héddur foijjonto elóm tuáñr bútore tákon, yián foroz, cíkon foroz. Allaye hoiyé de yián. Zodi háram adde hálalore siní faijjó de óile, fura duniyar elóm tuáñr bútore aigiyé goi. Fura Kuran Córif aigiyé goi héçe bútore. Fura hádis aigiyé goi héçe bútore. Tóile báiyain, añára edún mehénnot gorír, nomás forír, sódka gorír, zakat dir, iín añárattún kessú noór. Zodi aññí dinor uore nái de óile, háram ki cis, hálal ki cis, yián zodi no siní de óile. Hétolla báiyain, ó mor báiyain ókkol, mui buzái ar no farámot de. Añára hóbor hoi de no. Koumor hálot loi onoráre kessú abas di di. Hétolla añára decót mazé, murubbir namor mazé, elómdaror namor mazé, ziín dhahañt tabbe ókkol uththíl, dalal ókkol uththíl, iín onorá nozor diyóre soó. Uggúar fisé uggúa, uggúar fisé uggúa, uggúar fisé uggúa uçór diya. Ki malem, ki zalem, ki mastor. Munafek ziín accíl, híbar fisé aggúa uçé, híbar fisé híba moillé aggúa uçé, híbar fisé aggúa uçé, hénne nile ya. Tóile báiyain, dhoóñr dhoóñr munafek ókkol mori zonor fore, ar uggúa munafek uththí aiya. Munafek ókkole alemore kinilo. Ziín elómdar ekkán elóm telóm zainle, híbare kinilo. Zibá Anisul Mustafa buli hoór Naisafurur, íte óilde dhoóñr beimanor bútore. Ítar hotá zodi fúno de óile, tuáñra dinottú neri zaiba, dinottú háros ói zaiba goi. Íte foóila modorasa lain loiyóre accíl. Eçé zettót modorasar ar honikka no der, besa kina zettót gorér, yián de asé fásik zettót boni giyé goi. E Ruáingga dalal tabbe ókkole dóijje ítare. Dóri besa kina óiyoró, jihador nam di decór bútore góllil goi, rifuzi magil. Rifuzi zaiyóre kessú Mogore biccé, kessú de asé Bormar hókumotore biccé, bici tici óre, zettót háçai no fare, yá Saudi Arob aiccé hoddé fúna zara. Iín dhoóñr beiman ókkol. Dhoóñr dhoóñr gún mori giyé goi, yá cóñço cóñço beiman ókkol uçór diya. Iínottú basibálla kucíc goríba. Duha di di besa kina gorí gorí hái hái aiccé de, iínore bondo gora foribó age. Munafek beiman ókkol iínore bondo gora foribó. Zettót bondo goríba, toi sáf ói neelibó. E koum ibá banaití, bointí, banaití beci beci mehénnot asé. Hé hotálla báiyain, gom gorí kéyal goríba, yá Saudi Arob aiccé buli hoór. Saudi Arob aiyóre de asé munafikin ókkol joma gorí, eé, taráre de asé ki nam hoó, duha ókkol der hoddúr fúna zar. Iínottú basibálla buli óre kucíc goríba. Eçé añáráttu honó fathi no lager. Zibá fathi uiththé, Arakan Rohingya Salvation Army, 2012 mazé jenosaid gorí óre, koumoré IDP kemp ot golar, uçí giyé goi. Ítara honó laçí sura loi, age honó maggíl de nái, honó de asé duha dil de nái. Decór bútottu ziín hókkani robbani alem giya ókkol asé, alem ókkol asé, mastor ókkol asé, awam ókkol asé, beggún miliyóre, decór hókkolla, raitolla buli tíyai di. Toi hétolla báiyain, onorá beggúne híbare taid diyóre, mumika hók loibolla, rait loibolla kucíc goró. Biyaram añáráttun ze biyaram niki óiye, biyaram híyan elaj goittí duk fa foré, operecon gorá foribó, sira foré, hoto dilla mehénnot nai niya. Íinore bordac gorá foribó. Bordac gorí zodi operecon gorá óiye, zodi kintu zodi na zodde óile manúic íba cánti fa de. Tóile operecon gorár mazé duk faibo, cúk faibo, híin loiyóre zodi añára zodi dhaktoror bonnam gorí de óile, tóile manúic íba bonnam gorédde híba manúic hondilla? Híbar uore kosúri hone, ubar uore zaibo né hono, híbar uore zaibo de. Obuz. Buzí no farer. Héndilla buzí óre onoráre añára kessú no hoóidde. Hétolla duhabazi, beimani félai dógoi. Háram háibolla kucíc no goijjó, hálali háibolla kucíc goró. Koumoré duha dibolla ar kucíc no goríba. Tóile báiyain, héndilla diya hotá. Cúndor gorí solo. Incáalla, koumor hók, koumor rait, ankori thaimor mazé ai zaibou goi. Nizor decót nizor zaiyóre, nizor decór mazé hókumot goríba, nizor decót, nizor decóre sómoliba, nizor koumoré basaiba, nizor koumoré de asé din Islamor torika loi salaibálla kucíc goríba. Zodi goródde óile, tóile Allar dárttu basi faribá, ar basi no faribá. E hotálla báiyain, ziín koum gumra ói giyé goi, e gumrar duara aijja añárar bútore fitna fasad ókkol aiccí dibo. Te Allaye de asé beggúnoré fitna fasadottú basiyóre, koumor nek nam óibolla kucíc goríyum. Añára koumor nek nam óibolla kucíc goríyum. Koumoré sóiyi goríbolla kucíc goríyum. Zedin añára sóiyi ói zaigói, añára zomine añárar mataibó, mor fiçor mazé gór bañdó bái. Ar añára nafak ói giyói de etolla, eé? Zomine lati mari lora di félai de. Dec sára, koum sára banai félai. Gulami fosón lage na añárattú. Te etolla azadi ki ciz, gulami ki ciz, yián no zani, insáf ki ciz, insáf hoóde yián kiyóre hoóde, eé? Zulum hoóde yián kiyóre hoóde, híyan no sini aijjó. Iínoré cíkibolla kucíc goró. Dusára lombor mazé ze honó báiyainde añára hotá hoóde iín hóbor hoóide no, añára koumolla báfi, dinolla báfi, koumoré de asé kessú buzíbolla buzái di, hoói di. Ze honó kiyóttu zodi añárar hotár mazé honó kisimor ocánti aiccí de óile, onorá kilip sibi dóri óro, añárar kilip sibi dóri óro, onorá añáráre zanaibá buli óro acá gorír. Kessú maincé kilip sibi dóille naras ó, yián bicí golot hotá. Kilip sibi dóri óro, onorá añáráre buzáiba. Zodi híyan onoráre zuab di no faille, tóile añárar híyan golti óibo. Toi insánottú beggúnottú golti ó. Mogor lekin, ó báiyain, golti no fán kucíc gorá foré de. Toi kessú báiyainde hotá hoódde hondilla, hoóde mujahéd báiyainde tonhá loi no fare zettót hoiyí, kessú báiyainde awaz diyé de fúinni. Ó mor báiyain, ar kessú báiyainde Gurufe gurufe duñredde hondilla, añár baf cóhid ói giyé goi, añí cóhidor fua. Hóde koumolla buli cóhid óiye de, te íba ki faibo ére? Koumolla kiyólla cóhid óito? Tui Allar hókum mani, tor cóhid tui óiyore tui jonnot faibolla goijjós de, cóhid óiyos de. Koumolla kiyólla cóhid óito? Te hétolla cóhid ókkol, gazi, mujahid ókkole tonhá loiyóre mujahid boni no fare. Tonhá hone dibo de? Ziba amir asé, amire tuáñr hálot sai, tuáñr dase hossá sai, tuáñre amire dase ziyán de, híyan tuáñr tonhá no, híyan tuáñr hossá de de. Tonhá mokoror gorí zodi mujahid boinno de óile, endilla goru mora fán moriba. Rifuzittú 20,000 tiañr dóre, 10,000 tiañr dóre manúic loiliyóre Mogore diyó de, ín beggún jahannami mora moijjé de. Ín jihad no óibo. Allaye Kuran ma hoiyé de, "بأموالكم وأنفسكم." Ínoré kéyal gora foribó. Hé hotálla hossá dibo de hín, hín hono tonhá der no. Añárar amir sáfe zibá niki, zin niki añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáfe zin der, hín tonhá der no. Hítara horsa der de. Hétolla sobse foila báiyain, amiror etaat gorón foroz. Amiror etaat gorí zodi tuñí rastar mazé moijjó de óile cóhid ói zaiba goi. Biyaram fori moijjó de óile cóhid óiba. Uzatka moijjó de óile cóhid óiba. Háfa fori moijjó de óile cóhid óiba. Amiror etaat foroz. Hétolla amiror etaat goríbolla kucíc goríba. Amiror etaat no goríba, jahannami mora moriba. Hétolla beggúne kéyal goríba. Tóile bái giyé híyan hotá híyan zetót hoiyé, hétolla buli ar añáttu híyan juab diya zadde. Ar onora añára mujahidor bicí taawun gorír, añára mujahidore salair, foicá diyóre, héndilla goríyore zine gorór, onora yó gumráir mazé asó. Manúic íba aijja 10 tiañ diyó, háilla 5 tiañ diyó, háilla 20 tiañ diyó, kene zaibói goi? Aste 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 duniyair uzu zaibói goi íba. Duniyair lalosor uore zaibói goi. Duniyair lalosor uore zettó zaibói goi, híba moilleyó jahannami mora moribó. Ó báiyain, mujahid hoó de íba ki cis aijjó hoói no fare de onora. Añára aijjó ki cis yían añára hoói no fari. Uggúa zodi mujahid lebu zilla moijjé de óile, híbar hoddúr pawar, híba no more, íba zinda, emarjensi jonnotot, pelen loiyóre. Hono hísab kitab sára. Híbar hono hísab kitab nai. Híbar gilá cekúa ókkol gorór onora. Tóile kúci óiba de, cóhid óile. Híba moronor fore, híbar egana gucthí, dustidar, 70 zon manúic jahannam wajib ói giyé de, zine guná goríyore jahannam wajib ói giyé de, hondún nai. Héndilla manúic, uin no, kafer jahannam ói giyé de in no. Guná tuná goríyore hodún jahannami boni giyé de, hámaká jahannam za foribó de hodún nai. E héndilla manúic, híba cófaric goríyore jonnotot gólai faribó hoó de. Aijja héndilla pawar. E pawar yián hótom goríbolla cóitan ókkol tuáñr fúañre fúañre táibo. Insán cóitan táibo, jinnat cóitan táibo, tuáñre dúha dibo, inottú basibólla kucíc goríba onora. Tóile bái, yián beggúne honó mujahid boni no fare. Beggúne mujahid boni no fare. Mujahidor fúañti zodi munafek táke de óileyo, mujahid kina hoó, mujahid kamiyab ói no fare. Mujahidor mani hókumotor manúic táke dóriyo mujahid kamiyab ói no fare. Zendilla niki añárar decór mazé asila accíl diye, asila, asila. Dule sola asila. Uggúa 50,000 foijjonto beci de asé. Kiyá? Uinor to dam nái, asilar dule solar keno dam? Íbar dabaite estemal gore. Íbar bútore heddur pawar Allah diye. Yá yó mujahid zin niki bonibo, íne duniyar uzu no saibo, duhar uzu no saibo, beimanir uzu no saibo, ziba kimot ala boinne, híba mujahid boni fare de. Beggún mujahid boni no fare. Tuáñra monzakka de asé ki nam hoó, ricwot kur, haram kur, tabbe, dalal ókkole mujahid banai saile mujahid banai fariba? Mujahid hoó de íba nizor dilottú niyariyóre, nizor de asé ki nam hoó, Allar rastar mazé, Allah, Allar Rosul sini, Allar rastar mazé jan dibolla toiyar óibo. Híbare hoó de mujahid. Hé? Uite de asé, ki nam hoó, tablet biyari, uite falana, dosana, híte de asé, hodún duizon, tinzon, duwa tinno átiyar loi, ore tablet besibolla átiyar loi, híte uggúa fati, bar mulukor mazé hítara, mujahidor nam diyore hítara besa kina gorer, híya hodún, hondilla duha dor komore. Añárattú hono fati no lager. Añárattú fati uiththé de íba, Arkan Rohingya Salvation Army ziba uiththé, íbattú 50 fati asé, 50 guruf asé. Fati, tuáñrattú zodi cóhid óite mone hoó de óile, fati hín amma golo goi. Añárattú eçé hono forok nái. Beggún bái bái, hono forok nái. Ziíne besa kina gorer, haram halal goru moicór dóilla giyé goi, hé? Iíne fatir nam dóredde. Añárattú eçé hono fati nam dóribolla hono zorurot nái. Hono fati goríbar nam hon giya nái. Iín de asé rifujir mazé fatir nam diyóre tuáñrare dhahati gorí gorí hádde. Iínore zintú fa hintú rifujir mazé zodi háite arle hono keda goredde óile, hítare céc gorí do, hótom gorí do. Zodi hín gorí farodde óile, tuáñra lidaror nam do Bangladecor mazé, añára eggúa lidar, añára eggúa fati buli hoi nam dóijjo. Hínore hótom gorí no farodde óile, koumore sáf gorí no farodde óile, tuáñra elómdare no hoiyó, lidare no hoiyó, koumor ham gorí buli yíano no hoiba. Añárattú rifujir mazé hono fati nái. Rifuji fati asé de Rohingya koum, Arkanor zobinor bútore. Mujahid asé de héçe. Añárattú honikor modot no lager. Allar modot loiyóre tará gorédde. Hé hotálla báiyain, onorattún duniyair mazé awaz diyóre, senapra gorí, uikká gorí, ikká gorí, de asé wazor nam diyóre, koumore duha diyolla kucíc no goijjó. Maro goi, dóro goi, uikká tikká hín awaz no diba. Hoto din goijjíla? Ya 8 bosór, ya 8 bosór awaz diyóre hottá asé. Ya beimanor foisá loiyóre awaz dódde, mouloir nam dódde, ín cúri di felo goi, torika. Ín kessú nor. Añára ebadot gorí de ín nor. Beggún duha cíkki de. Beimani cíkki de. Ín felai do goi. Añára dinor uore nái. Sokol imandar kólai di. Beggún beiman ókkol. Hétolla Allah Kuran ma hoiye, "والعصر إن الإنسان لفي خسر." Insán beggún hósarar mazé. "إلا الذين آمنوا." Ze niki iman ainné, iman aniyóre Allar rasta mazé jan di faribólla théiye, híba óilde mumin muttaki. Mumin muttaki íba. E héndilla mumin muttaki bonibólla kucíc goró, Allah e Kuran ma mumin muttaki hotá zikir goijjé de. Tuáñra añárattú nafak musolmanor nam di, hé? Beimani goríbolla, duha dibolla, zine gorór, onorar nam Kuran ma no dóre, Allah no dóre. Hétolla duha diya hótom gorí felo goi, halal háiyore ebadot goríbolla kucíc goró goi. Halali foisa loi Allar rasta mazé sodka hairat goríbolla kucíc goró goi. Hotá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.